Ngwi pyaw simsa kabu awng dang ai nhtoi rai u ga. Lu u ga ginwang online mungga zinghkri hta e, nu wa hpung masha ji nban ni hte hkrum zup lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn nngai. Ahkaw ahkang jaw ya ai, shatsam ya ai, sara magam dap hte muna gyit hkai ni hpe mung chyeju dum nngai law. Chyum daw npawt ni hpe hti mayu nngai. Shakawn Kungdawn laika 136, daw kaji 1 kaw na 2. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Hpara ni a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Htesaloni hpung masha ni a shagun dat ai laika 1, daw kaba 5, daw kaji 16 kaw na 18. Tutnawng e kabu gara nga mu, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai ngu ai lam hta, myu lahkawng nga ai lam hpe chye lu ai. Langai mi gaw after ngu ai, ngut ai hpang, mahtai lu ai hpang, hkam kaja ngut ai hpang, awng dang ngut ai hpang, chyeju shakawn ai lam nga ai hte maren, before ngu ai, grai n rai shi yang, tsinyam kata kaw naw nga taw nga ai, kyu hpyi mahtai grai n lu shi yang, myit mada lam n awng dang shi ai ten kaw na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Ngai kaji ai ten hta machyi ai shaloi nam lawum wum ai. Dai ten hta grai nga yak ai. Machyi ana mung n mai hkraw, tsi gawk ni kagat ai mung alang lang, kyu hpyi ai mung shata hku na wa sai. Dai shaloi kyu rau hpyi ai sarama gaw ngai hpe, "A, dai ni kaw na gaw kyu n hpyi saga, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga," nga na tsun ai. Rai yang gaw, ngai gaw mau mat rai na shi hpe, kyu ndai ram hpyi ai pyi naw, n mai yang gaw, kyu n hpyi yang grau he n sawng wa na, ngu tsun yang, n re ai da. Ndai na na machyi ana ni yawng, yubak ni yawng hpe Madu Yesu gaw wudang ntsa hta jen hkam ai, hkaw ya sai asai marang, shi a ningma a marang hta mai tsai sai re majaw, chyeju shakawn let lai di ga, ngu tsun ai, ya ten du hkra ngai naw dum nga ai. Dai rai majaw, ya dai ni na anhte na mungkan sak hkrung lam hta, anhte mungdan hta e mung, tsinyam amyu myu nga rai na, chyeju shakawn na zawn re, myit ni yawm mat na re. Chyeju dum ai ngu ga, ga hkaw hpe pyi naw, n kam tsun na hku, anhte kaw tsinyam ni grai law mat nga ai. Rai gaw, anhte ni ndai lam ni hpe gara hku tawt lai na, dai ni na mungga gaw, chyeju shakawn let lai di ga, ngu ai mungga ga baw hte n-gun jawm la sa wa ga. Ndai gaw, ninggam masum hku rai na, anhte Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Langai, hkrit myit hpe shakawn kungdawn ai hte lai di ga. Hkrit myit hpe shakawn kungdawn ai hte lai di ga. Hkawhkam Labau Laika 2, daw kaba 20, daw kaji 21. Bai shi gaw mung masha ni hte bawng jahkrup nhtawm, Yehowa a n gaw n wai ai myit tutnawng grin nga ai majaw, mawn sumli ai hte shakawn kungdawn mu, nga nna hpyen luksuk ni a shawng e sa wa na, Yehowa hpe mahkawn mangwi chye ai ni hpe san da mu ai. Ndai Chyum daw hpe na ai hte anhte hpa baw hpe dum a ta? Hkawhkam Labau Laika ndai 2 daw kaba 20 gaw, hkawhkam Yehosahpat lakhtak hta e grai rai na, hpyen kaba luksuk ni nga ai, Moba, Amon hte Edom ni, ndai Yuda masha ni hpe sa wang gasat na nga na sa wa ai shaloi, Yehosahpat gaw grai rai na hkrit kajawng ai hte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang kaw sit shang rai na, ndai ni hpe anhte na n-gun hte gara hku tim dang manga kau lu na n rai nga ai, Karai Kasang Wa e, lam she naw madun rit, ngu rai na, Karai Kasang man kaw shi tsap ai hte maren, Yuda masha ni, la num la, kaji kaba yawng hpe mung Karai Kasang man kaw woi tsap ai. Dai ten hta, dai shawa kata hta e, Lewi amyu Yahaziela a ntsa chyoi pra ai wenyi gaw yu hkrat wa rai nna, Yehowa ning nga ai, dai hpyen luksuk kaba ni majaw hkum hkrit, dai hpyen gasat ai gaw nanhte amu n rai, Karai Kasang hte seng nga ai. Hpawt ni Ziza kadawng de lung wa nna, Yeruela nam mali kadit kaw hkrum na re nga. Dai tsun ai ngut ai hpang, grai myit shang sha na lam langai mi gaw, daw kaji 17 hta, rai timung, nanhte gasat shara n nga ai, Yuda hte Yerusalem masha ni e, azim sha tsap nga mi, Yehowa nanhte hpe hkye hkrang la ai lam mada yu mu, hkum hkrit, myit hkum kaji. Hpawt ni jang shanhte hpe htim mu, Yehowa nanhte hte rau rai nga ai, ngu mu ai. Ndai Chyum daw gaw, version lahkawng lawm ai hpe anhte ni mu lu na re. Ndai gaw gasat shara n nga ai gaw nga bai tsun rai na she, hpawt ni jang nanhte sat htim mu, nga ndai lahkawng hpe anhte ni mu na. Ndai gaw hpa hpe tsun a ta? Gasat na lam gaw Karai Kasang shi na lit re nga na shi tsun ai hte maren, sat htim mu ngu tsun ai gaw, shanhte ni gaw hpyen luksuk kaba ni hpe hkrit na n kam pru ai, n gwi pru re ai majaw, pru sa mu, dai hpyen hpe nanhte lai di mu, ngu tsun mayu rai nga ai. Dai Yehowa na ga sadi ni, n-gun jaw ga ni hpe Yehoshafat na ai shaloi, shi myit n-gun grai bai lu wa na, mung masha ni hpe mung n-gun bai jaw lu ai. Rai na, shi na, ndai hpyen gasat na ladat gaw, kaga ladat ni hte n bung ai lam hpe anhte ni mi hti lai wa sai Chyum daw hta e mu ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang hpe shakawn mahkawn hpung ni hpe hpyen luksuk ni na shawng kaw tsap shangun ai. Shanhte hpun hpun re palawng galu hpe hpun shangun rai na, tsun mayu mawn sumli nga, mai kaja lam ni, san seng ai lam ni, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, daw jau mayu myit masin ni hte hpun palawng ni hte bu hpun nna, ndai hpyen luksuk ni na shawng kaw tsap shangun ai rai nga ai. Hpa laknak mung n nga ai, hpa nhtu mung n hpai ai, shakawn kungdawn hpung ni hpe shawng kaw tsap shangun rai na, shakawn wa ai hpang, mi Chyum laika gaw shakawn wa ai hpang nga tsun ai. Ndai gaw tsun nga, intro sha naw re ai, verse langai mi sha naw mahkawn ngut ai, dai ten hta, gara hku Karai Kasang gaw bungli galaw ta nga, mayat Moba ni, Amon masha ni hpe, shanhte hpe gumle gumlau shangun kau, myi le le kau shangun na, shanhte shada da hpe bai gasat shangun ai. Jahtum tsun ga nga yang, shanhte yawng mang chyasi ni rai mat ai. Shanhte ngam da ai sut rai gali lakai ni hpe hkan hta ai pyi masum ya na ai nga, anhte Chyum laika hta mu lu ai. Dai re gaw i, daw kaji 26 kaw hta e bai mu yang gaw, mali ya shani ngu na hta, Beraka kadit e Yehowa hpe shakawn kungdawn ma ai. Beraka ngu gaw Hebre ga hku na chyeju wunli rai nga ai. Ndai gaw myi hkrit myit rawng ai kadit kaw na Karai Kasang gaw, Yehoshafat ni, Yuda masha ni, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nawku daw jau ai majaw, chyeju wunli kadit awng dang ai lam de lai di shangun ai lam rai nga ai. Yang ndai Yuda hkawhkam Yehoshafat na lam hpe yu ga yang, shi gaw mayat Karai Kasang hpe kyu hpyi ai, hpa grai ye n byin shi kaw na, i before ngu, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hte maren, ya ndai chyeju ni hpe lu ai, awng dang ai lam hpe lu ngut ai shaloi mung, Karai Kasang hpe ndai Beraka kadit hta e hkungga bai sak jaw ai hpe mu lu nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte na sak hkrung lam hta, anhte makau grup yin hta, myit daw hten na kadit ni law law nga ai hte maren, hpyen majan mung law law nga ai. Shawa hte gasat ra na majan nga ai hte maren, dinghku kata, dinghku shada kaw gasat ra na majan mung nga ai. Tinang hkrai gasat ra na, ndai wenyi majan ni mung anhte kaw nga nga lu ai. Ndai lam ni hpe anhte gara hku hparan na, gara hku mahtai tam na, Yuda hkawhkam Yehoshafat shi anhte hpe sharin da ya sai. Dai sha n-ga, Shakawn Kungdawn shara mung, Shakawn Kungdawn 22, daw kaji 3 kaw na 4 hta, Nang chyawm gaw chyoi pra nga ndai rai nna, Israela a shakawn ai ga hta adung nga ndai. Anhte a ji woi ni nang hpe kamsham nga ma ai. Shanhte kamsham nna, nang shanhte hpe mawai la mu ai, nga na ndai kaw mung, anhte ni mu lu ai gaw, shakawn ai ga a kata hta Karai Kasang gaw dung nga ai. Tsun mayaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai dai shara hta Karai Kasang gaw nga na, shi hpe kamsham ai ni hpe tsinyam amyu myu kaw na, jam jau amyu myu kaw na, hpyen amyu myu kaw na, hkye mawai hkrang shaw na, lai di shangun na re, nga na ndai kaw mung, ga sadi jaw da ai rai nga ai. Ndai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ai gaw, anhte n mai malap ai gaw, akyu hpyi nga lawm ra na, nawku daw jau ai lawm ra na rai nga ai. Lahkawng, shakawn kungdawn ai gaw, chyeju chyinghka hpaw ya ai. Shakawn kungdawn ai gaw, chyeju chyinghka hpaw ya ai. Kasa laika daw kaba 16, daw kaji 25 kaw na 26. Rai timung, yuptung hpawa e, Pawlu yan Sila gaw akyu hpyi ai hte, Karai Kasang hpe mahkawn mangwi nga ma ai rai nna, bawng dung ai ni shan a ga madat nga ma ai. Shaloi, nnang nawn kaba a kajawng sha nawn wa nna, htawng nta npawt ni awam wa ai hte, chyinghka mahkra ahkring sha hta hpaw malang mat shajang nna, yawng hte a hkang hkying hkyang ni malaw mat wa ai. Ndai Chyum daw hpe na shaloi, Karai Kasang gaw yawng hpe ga shaga nga na re. Ndai na mabyin gaw, Pawlu yan Sila Hpilipi mare hta shanhte kyu hpyi na shara de sa wa na lam kaw, ndai gumhpan lu ai, nat shung ai num kasha hpe nat shapraw kau ya ai. Dai rai yang, shi na madu ni gaw ndai numsha gumhpan n hpan mat sai. Rai yang, gumhpraw, shang gumhpraw pat mat ai majaw, Pawlu yan Sila hpe grai pawt mayu ai. Dai na shanhte ni gaw n teng n man ai, n tara ai lam ni hpe shanhte hpe mara shagun ai. Ndai gaw, ndai masha ni gaw mare hpe kasu kabrawng shangun ai ni re ai. Anhte tara hte nhtan shai ai htunghkying ni hpe sharin achyin ya ni rai nga ai, ngu na tsun ai shaloi, Hpilipi ndai mare masha ni gaw, Pawlu hte Sila yan hpe atup zingri nna, htawng kata hta bang dat ai. Htawng agyi mung dai htawng kaw, dai htawng kata kaw nan shanhte hpe yu yu dai hku bang ai n re sha, shanhte lagaw hpe hpri ni hte, hpri sumri ni hte matep nna bang da ai. Dai htawng a kata ngu gaw, n sang daw yang, sat pyi mai ai shara rai nga ai. Rang dai kaw shanhte ni du ai sha, shani mung adup hkrum sai. Shana mung dai zawn re, shanhte hpe gyit hkang da na, sharen da shaloi, Pawlu yan Sila gaw Karai Kasang hpe mara ma n shagun ai. Lawt na matu mung n jahtau ai. Mahtai mung n tam ai. Shan hkawng galaw ai gaw, Yehowa Karai Kasang a mying ningsang hta akyu hpyi ai, rai na mahkawn shakawn ai, ndai lam ni hpe htawng kaw rawng kau nga ai bawng masha ni ma madat nga ma ai. Shanhte kalang mi mung n na ga na re, shanhte prat hta ndai zawn re mahkrum madup mung n nga na re, dai zawn re shaga na, shakawn na, kyu hpyi na, garai mung shanhte lu yang she lu na, rai tim, ndai gaw Pawlu yan Sila gaw shanhte hpe galaw dan ai n re, kaja nan Karai Kasang hpe akyu hpyi let nawku ai lam, chyeju shakawn ai lam gaw, Karai Kasang a myit hpe gade ram ra sharawng a ta nga yang, htawng chyinghka ni mahkra hpaw malang mat ai sha n-ga, shanhte hpe gyit hkang da ai ndai hpri sumri ni mung mahkra malaw mat ai. Ndai hpe htawng agyi wa gaw mu ai shaloi, grai hkrit kajawng na, Pawlu yan Sila man kaw grai n sa shi yang, shi na nhtu hpe shi la rai na, galun sat hkyen ai shaloi, Pawlu gaw, hkum galaw, anhte ahkum ara nga ai, gade ma n hprawng ai, dai hku hkum di, nga na hkum da ai. Rai yang, htawng agyi wa gaw, Pawlu yan Sila kaw sa nna, hkye hkrang la lu na matu, gara hku di na ta, nga wa san ai. Rang Pawlu yan Sila gaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham mu, nga na tsun ai. Dai gaw Karai Kasang ra sharawng dik ai lam rai nga ai. Sasana chyinghka ni hpe pat shingdang da ai, kabu gara shiga ni n tsun lu hkra, Satan gaw amyu myu pat shingdang da ai gaw, sasana chyinghka hpe hpaw malang nna, dai shana jang htawng agyi ni hkalup hkam ai. Rai na, Pawlu yan Sila hpe mung nta de woi wa na, tsi ni hpe ja rai na, atsam dik hkalum daw jau ai lam hpe mu lu ai. Ndai gaw Karai Kasang a na chyeju chyinghka gaw shakawn kungdawn ai hpang kaw pru wa lam rai nga ai. Kasa Pawlu na prat hpe yu ga nga yang, htawng kaw na pru na chyeju shakawn ai sha n re, shi na sak prat kaw gaw, htawng kaw mung akajawng akaja ai hku na lawt wa lam nga ai hte maren, shaning kaba na na nga ai ten mung nga ai. Rai nna, shi gaw machyi makaw mung hkrum ai, ana mai na matu kyu hpyi tim n mai ai, ali ni hten ai, rai nna, shi hpe adup zingri ai masha mung law law nga ai, asawng ai ni mung nga, akye kabye ai ni mung nga ai. Rai tim, shi na myit hta gaw Hkristu hta gaw, Hkristu hpe shi gaw madung tawn nna, shi galaw ra ai bungli ni hpe shi galaw ai. Dai rai nna, shi tsun lu ai gaw, Htesaloni hpung masha ni hpe, tutnawng e, kabu gara nga mu, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai na re, nga na tsun lu ai, shi nan mung galaw ai bungli re ai majaw, ya anhte dai ni na Hkristan ni, hpung masha ni hta ndai zawn re myit masa ni grai ra nga ai. Chyeju shakawn mayu myit ni anhte kaw grai yawm nga ga ai, tsinyam kata hprawng ra nga ga ai, hkawm ra nga ga ai, myit kaji nga ga ai. Rai timung, kasa Pawlu ram anhte ni n sawng shi ai, anhte ni n hkrum hkra shi nga ga ai. Hkrum hkra nga ai rai tim, kasa Pawlu zawn anhte ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn na hkawm sa wa yang, kabu gara nga yang, Karai Kasang a chyeju chyinghka gaw yawng a matu hpaw ya na rai nga ai. Masum, chyeju shakawn ai gaw law htam wa shangun ai. Chyeju shakawn ai gaw law htam wa shangun ai. Yawhan a kabu gara laika, daw kaba 6, daw kaji 9, mu yaw muk tawng manga hte nga lahkawng lu ai, lasha ma langai mi nang e nga nga ai. Rai timung, nde wa law ai masha ni a matu gaw, kanang dang law na rai ta, ngu nna tsun dan wu ai. Yesu gaw masha ni hpe dung nga shangun mu, ngu mu ai. Dai yang e, tsingdu mung htat nga ai. Shing rai, lasha 5000 daram dung nga ma ai. Shaloi Yesu gaw dai muk tawng ni hpe la nna shakawn ya nhtawm, dung nga ai ni hpe garan jaw wu ai. Dai hte maren, nga hpe mung shanhte ra ai made garan jaw mu ai. Ndai Chyum laika gaw e, kabu gara shiga laika, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, mali kaw yawng kaw lawm ai, Madu Yesu madun ai namik kumla rai nga ai. Lang lata e ndai lusha kadawn ai ni hpe lu jaw ai, lu galaw ai gaw, ya na, ndai grai rai na lusha shadu ni pyi n lu galaw ai. Ndai gaw Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw shi ndai shawa masha hpe tsawra ai myit hte grai marai hku na shi galaw ai bungli rai nga ai. Ndai gaw, Madu Yesu gaw ndai shawa masha ni hpe hpran ai manghkang gaw gara hku ta? Ndai sape ni hpe jaw shangun ai rai nga ai. Tim sape ni a na manghkang hpran ai ladat gaw, ndai shawa masha ni hpe mare kahtawng de wa na mari sha shangun mayu ai, ngu nna, Hpilip gaw hpa baw tsun a ta nga i, shi gaw jahpai ai ga tsun ai. Gumhpraw 200 ram lu yang pyi naw, ndai masha ni langai hkrai hpra sha na pyi naw, law na n re, nga tsun ai. Ndai muk tawng manga hte nga kawng lahkawng lu ai lasha hpe shaga wa ai Indre mung hpa baw tsun a ta? Shaga wa gaw rai sa, rai tim shi gaw, ndai ram masha law ai gaw, ndai muk hte sha gaw, gara hku tim n law na re, jahpai ai. Ndai shanhte na hpye shin shat rai nga ai. Anhte ndai gaw yu ga yang, Madu Yesu gaw ndai muk tawng manga hte nga kawng lahkawng gaw shi kaw la sa wa rit, nga na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai shaloi, mayat la ni sha 5000, anum ma ni n lawm shi ai. Num ma ni lawm yang gaw, shawa masha mun hku na re hpe, hkru hkru kat kat rai na lu sha ai hta n-ga, shanhte na angaw angam ni hpe bai hta ai shaloi, muk mung 12 ndai bai lu ai, nga hpe i anhte ni Chyum laika hta san sha anhte ni mu lu ai. Ndai lam gaw, Madu Yesu gaw shi kaw du wa lam hpe chyeju shakawn ai majaw rai nga ai. Rai na, ndai Hkawhkam laika 1, daw kaba 17, daw kaji 7 kaw na 16 hta e, Elia hpe Zarepta mare na gaita num hkalum daw jau majaw, shi kaw jahtum nga mai ndai muk shadung kalang galaw na namman kachyi mi sha nga sai. Rai tim, ndai myihtoi Elia hpe hkalum daw jau majaw, tsawmra mi na hkra shanhte masum gaw tsawm lusha, hkru hkru kat kat lusha rai nga ai. Ndai ahkying aten hta anhte ni lusha ni mung, kadawn wa na aten mung, nga yang nga na, nga taw ai shara mung nga na, rai tim, lu ai hpe anhte ni gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn let, shada da garan kachyan ai shaloi, dai ten hta Karai Kasang gaw law htam wa shangun na rai nga ai, ngu na Chyum laika hta anhte asan sha mu lu ai. Rai na, sasana sara, ndai George Muller nga wa, tsaban 1800 daram kaw, shi ndai jahkrai ma ni hpe shi bau maka ai, bau maka ai shaloi, shi galaw na myit kumla ni, kyu hpyi na mahtai lu ai lam ni, law law nga ai. Kalang mi hta, lusha sha na ahkying ten hta masha marai 300 daram hpe saboi kaw dung shangun ai. Timung hpa mung n nga shi ai, rim shi Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Karai Kasang e chyeju dum ai, lusha ayan na lusha ai, ya tim lusha nga majaw mung, chyeju dum ai nga, ma ni gaw mau taw nga ai, lusha gaw hpa mung n hkyen da shi ai, nga mung n nga, shadap kaw na ni mung mau na re. Rai yang, dai shaloi, amu galaw ai, mawdaw wa, aten dep, shanhte ndai seng ni kaw n lu sa sa yang she, ndai ni hpe gaw kaman n rai mat nu ga, nga na, ndai jahkrai ma bawda de, la shang wa na yawng hpe jaw sha kau ai, nga i. Ndai gaw, ndai sasana shara na tau hkrau chyeju shakawn ai lam, kamsham myit a marang hta e lu sha ai lam rai nga ai. Ndai lam ni gaw ya, ndai makam ni anhte dai ni grai naw ra nga ga ai. Chyeju shakawn ai myit ni anhte grai naw ra nga ga ai. Rang anhte ni, dai ni na anhte sak hkrung ai ahkying aten ladaw gaw, n hkru n shawp ai aten, n sim n sa ai ten rai nga ai majaw, anhte sak hkrung lam hpe gara hku tawt lai na, gara hku lai di na nga, dai ni na mungga hte maren, hkrit myit hpe shakawn kungdawn ai hte lai di nna, chyeju chyinghka hpaw lu na matu shakawn kungdawn ga. Lu ai chyeju ni hpe mung chyeju shakawn let, shada da garan kachyan ai hte shalaw jahtam na, Karai Kasang a na ra sharawng ai lam hta hkawm sa wa na, chyeju shakawn let lam shagu hta lai di sa wa ga, ngu rai na, Karai Kasang a mungga hte n-gun woi la nngai. Na la hkam la ai nu wa ji nban ni yawng hpe chyoi pra ai Wenyi gaw grau na jahpaw jahprang jahkawn ya u ga law, chyeju kaba sai.